Assalamu alaikum, la famille. Way toujours ka page meɗen no wonir non, Aimons-nous vivants. Hannde mi ara expliquangol ma ɗo, an wonɗo lan e ndaarude, nde tawno fewndo COVID-19 arno. Mi waɗno ka vidéo ji an, mi explique fii mum fota, jama on waawa wallan jentaade. Mi addi vidéo ji on tuma hallan Dubai. Mi explique détail ji ɗin fof yo jama wattan hakkil e ko tawata kon hino yowondiri e o COVID. Ɓe inna yo yimɓe ɓen yo yahu vaccino, aroya e saa'i goo, si a vaccinaaki a waawataa voyasude, si a vaccinaaki a waawataa waɗde ɗum ɗo, a waawataa waɗde ɗum ɗo, a waawataa waɗde ɗum ɗo. Ɓe hulɓini jama on, bus yehi vaccinoyi. Hannde non, mi hetti goonga e juuɗe ɓen ɗon. L'Organisation mondiale de la santé on tigi kippuɓe ɓen fii affaire cellal ngal ka aduna ɗo. Kamɓe tigi ka porto ɓen ton. Ɓe explique wondema effet secondaire ji ɗin ko tawata ko hino wondi e ɗi vaccination ji. Jooni ado mi jentingol ɗon. 2009, 2010. Ka lekkolji ɓe arayno nder Lagine. Ka lekkolji ɓe inna vaccination ji ɗin ko gratuit. Goɗɗum koye boboy koye sintinane ka hunduko. Goɗɗum ko koye pike. Ka julirdaaji salli ɓen inna ɓe ara ɓe juula e Nelaaɗo, ɓe inna awa haray ko payko ko fof ko he naɓe ka lekkolji. Vaccination aray, mo kala ƴetti ɓiɗɗo mum o naɓa. Si ko wonɓe ka lekkolji wota ɓe yaltu dey, yo ɓe vaccine. Min mi nodduno ɓe nguurande ɓe fof maɓɓe, mi rentini ɓe vaccination. Ko ko wiyetee vaccination, jama on rento e mum. Kala ko Alyahuuda wan Nasaara, ɓee ɗoo yimɓe, kala ko ɓe waɗi gratuit, wattan hakkil. No woni non ɓe yiɗaa gratuit, ko woni wo ko business, ko business. Ndaare o lekkele ko yowondiri o nawnaare nanngay ɗum goɗɗo. Mi wowlataa innde mum nden ɗoo. Nawnaaje nanngay ɗen awraaji ɗin, si tawi woni goɗɗo woni jeenoowo, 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 haa nawnaare nden jeenore. En fof eɗen anndi innde mayre on, innde kaanunde. Hay ɓe inni maaɗa marnde nawnaare fof inñinte, añete. Hay goɗɗo nawniɗo dogu reedu haa o hoori, ɓe inna ko nden nawnaare nanngi on tigi, tellement ko nawnaare ñiddunde. Eɗen anndi nden ɓe innino e saa'i wonde maraa lekki. Yahoya haa ɓe inni jooni, kala mo nde ɗon nanngi ko ƴettu lekkeele haa ñande o maayi. Si ko diabète on kadi, maa hypertension ko ƴettu lekki haa ñande o maayi. Wallahi ko fenaande. Wallahi, thumma wallahi ko fenaande. Ɓe inna e nawnaaje gon ton ɗe sellataa, ko non ɗe wonirta haa on tigi maaya. Fii tun ta yimɓe ɓen anndu lekki muɗum hino woodi. Si an a découvri lekki mum, ɓe waɗana ma trophée, ɓe waɗana ma lauréat ji, ɓe naɓa ma ka maɓɓe, ɓe ñammina ma poison. Arta tun maaya, meɗen mari preuve ji mum. Musiɗɗo men maninkaajo, o découvre-no wano nden nawnaare ɗon, ko exemple mon jonnude koy. Nawnaaji ɗen eɗe ɗuuɗi wiyeteeɗe ɗe maraa lekki, hara ɗe mari lekki, haa ɗe mari lekki. Kono ɓay nde tawno ko business wona waɗeede, eɗen anndi ko honno woni e yaarde. On maninkaajo, o ñawndano ɗen nawnaaje fop muɗum. Ɓay ɓe humpitike fii makko, ɓe yawno hanka fulaso makko, ɓe addi mo ɗo, ɓe naɓi mo Nations Unies. Ɓe jonni mo ton lauréat ji, certificat ji haa ɓe gayni. Ɓe ñammini mo ko ɓe ñammini mo kon, ɓay o ari ɗo, o ɓuutu, o maayi. Fii mum deƴƴi hok. Te kanko o ñawndeno ɗum nde iwa fes. Ɗi vaccination ji, bus vaccinota ka lekkolji, ɓe piko, ɓe marko haa ɓe gayna bobowoy koye nawna, hara koye nawnaano, koye nawna, gokkoy puƴay, puƴa nanga koy, koye sonjo wonno gokkoy ko maaya. Si a wowli ɓe na kaalijo eno faamini, no anndi. Ko si yehi haa ɓe yi'i, ɓe nano ee jaka ko goonga makko, wonde hara gayni laawaade. Ɗe marque addateeɗe ka lekkol ɓen na ko gratuit, ma sœur, mon frère, rento e mum. Moƴƴere alaa ton, nafoore alaa ton. Kala pikiiɗo, ɓay mi worira non, kala pikiiɗo sifa ɗin pikirji, na on saa'i ɗon dey o anndata o pikike. Ko tuma woni duuɓi, tuma ɗum fuɗɗi ñaamude mo wonki ki, ñaamude mo ɓanndu ndun, ko on tuma o anndata non jaka. Hari ko nawnaare o waɗaa. Si ɓe inni contre la poliomyélite, contre la variole, musiɗɗo yiɗɗo, rento, ƴettu ɓeynguure maa nden pottoɗaa. Ko dabare, ko dafu won ton, poison, ɓe ukkata ka ɓandu mon. Jooni non mi arta ka sujet meɗen, ɓay ɓe inni yo yimɓe yahu vaccino, sinon ɓe waawataa voyageude. Menen, meɗen anndi ko honno men gerdayno. Menen, men yahayno men yoɓa. Ɓe jonna men carte on, ko ɗum men voyagireno. Hay haa hannde, hannde wootere markal natal ka ɓanndu an ɗoo. Si mi wowli ɓen ko mi komoojo, min awa. Awa jente ɗo moƴƴa hannde. Onon yawnooɓe ɓen vaccini fop. Wi'ay ɓen a ɓuri portojo anndugol ko gerete, a ɓuri portojo anndugol ɗum ɗo e ɗum ɗo. Jento moƴƴa. Sa Allah subhanahu wa ta'ala wi'i wondema Alyahuuda e Annasaara ɓe weltantaako en haa tuma jokkuɗen diina maɓɓe kan. Nelaaɗo watti ɗon, on seerataa hiɗo jokka ɓee ɗoo yimɓe ɗiɗo. Wuddere, wuddere, pas à pas, haa ɓe naata e nder wuddere. Ka ɓe naati woo, on naatay. Ko ɗon fewndiɗen hannde. Jento moƴƴa si a vaccini no coronavirus on. Awa iw hannde, jento ɗo annda ko woni ka ɓanndu maa kon. Covid-19 reconnu par les instances publiques, alors qu'il s'agissait de délires complotistes pendant plus de 2 ans. Certains liens entre les produits injectés et divers troubles de santé sont désormais reconnus. Le point avec Alice Blaise. En avril 2020, j'ai Ko fewndo ɗon non Covid on woni e fuɗɗaade goy. Na fewndo ɓe non Covid on no waɗi. Ko fewndo non woni e fuɗɗaade. Jento. Il aura fallu près de 3 ans de délire pour que les autorités finissent par reconnaître, en catimini, que les vaccins contre le Covid-19, acceptés pour beaucoup sous la contrainte, avaient de véritables effets secondaires. Lors d'une commission des affaires sociales du Sénat, François Toujas, en lice pour la présidence de l'ONIAM, l'organisme national d'indemnisation des accidents médicaux, 241 dossiers ont été traités et 72 personnes seulement ont perçu une indemnisation après la reconnaissance de la responsabilité du vaccin dans la survenance d'un effet indésirable. Concernant le Covid-19, je vous rappelle qu'il y a eu environ 150 millions de doses qui ont été administrées. Les chiffres qui m'ont été donnés, qui sont très, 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 très nouveaux, puisque c'est des chiffres au 30 juin 2023, sont les chiffres suivants. L'ONIAM a reçu 1020 demandes d'indemnisation amiable. 1020, 1020 demandes. Les vaccins mis en cause sur ces 1020 demandes sont dans l'ordre Pfizer pour 691 cas, Moderna pour 199 cas, AstraZeneca pour 92 cas et Janssen pour 19 cas. Au 30 juin, l'Office a adressé 260 décisions, dont 18 au mois de juin. Sur les 1020 demandes d'indemnisation réceptionnées, 88 offres ont été notifiées. 172 ont fait l'objet d'une décision de rejet, principalement des troubles liés à des myocardites ou à des péricardites. Au 30 juin, l'ONIAM s'est prononcé sur le droit à indemnisation des demandeurs dans 241 dossiers, dont 30% en faveur d'une indemnisation, de sorte que il reste 768, pardon, demandes qui sont en cours d'instruction à cette date. Sans grande surprise, les principaux incidents reconnus sont des troubles cardiaques avec des myocardites et des péricardites. Il ne serait pas surprenant que les autorités considèrent que ce sont les produits AstraZeneca, rapidement retirés des préconisations générales, qui en sont à l'origine. Pourtant, là encore, le gouvernement avait tout de même affirmé la sécurité des produits. D'après l'Agence nationale de sécurité du médicament, qui suit ainsi d'ailleurs les recommandations qui ont été formulées hier soir par l'Agence européenne du médicament, il n'y a pas lieu de suspendre la vaccination par AstraZeneca. Des lots du vaccin d'AstraZeneca retirés en Italie, en Autriche et dans quatre autres pays européens. Par mesure de précaution, la Norvège, l'Islande et le Danemark sont allés plus loin ce jeudi. Son utilisation est totalement suspendue jusqu'à nouvel ordre. Les effets secondaires inattendus du vaccin AstraZeneca qui clouent les soignants au lit. L'agence du médicament a en effet relevé 150 effets secondaires chez les personnels de santé vaccinés cette semaine. Au-delà des atteintes cardiaques, des troubles neurologiques ont aussi été rapportés dans les dossiers envoyés à l'ONIAM, notamment avec 33 personnes souffrant d'une paralysie faciale. À relever également des troubles de la vascularisation grave avec des accidents vasculaires cérébraux, des thromboses et des embolies pulmonaires. Liste non exhaustive bien sûr, avec des maladies concernées qui peuvent conduire jusqu'à la mort, ce qui empêche souvent les victimes de mener à bien leur dossier. Si l'on ignore le montant des indemnisations, On nani ɗo no laaɓi pos. Heno laaɓi pos. Ɗo alaa ɗo ka mi traduisa ɗo hay huunde. Fewndo mawɓe meɗen ɓaawo ɗo, diabète hari alaa. Hypertension alaa. Ñabbele buy ɗe mari hannde tawa ɗin alaa no hari. Jooni no yanay tun, ɓen na vaccin mo. O ƴettay reedu tun, ɓen na yo vaccin o. Si o vaccinaaki reedu ndun, boobo on wontay nete. Boobo on heɓay varicocèle. Boobo on heɓay fièvre jaune. Yeeton ɗo qissa kon anndaa. Hannde non mi yeeto on qissa. Paykoy an koy, njanoy koy ɗiɗoy, mi vaccinno koy ko ko wonno boobo. Haa ni batte ɗin vaccin ji no juude e maɓɓe. E nder ɓiɓɓe ko Alla okki mi kon, ɓay mi humpitike fii ɗi vaccination ji, la marton ɓiɗɗo gooto jiwun. Kon ɗun tosoko an on. On gila neene makko ƴetti mo reedu. Wallahi, hay nde wootere jiwun, hay wonde wootere o vaccinanooki. Haa o jibini. Tuma ɓe lanndi carnet de vaccination o, mi remplissa ɗon, mi nawa men jonna ɓe. O vaccinaaki. Haa o jibini boobo on. Ɓiɓɓe an ɓen fop maɓɓe, wallahi summa wallahi. Mi maraa selluɗo ɓuri kun jiwun ɗon. Ɓiɓɓe an ɓen fop. Mi maraa selluɗo hewtii ɗum. Heddi ko fop. Ado mi anndude vaccination ji ɗin ko poison. Ɓay ɓe vaccinno ɓen ɗon kamɓe. Ko kita solo. Ñande woo hino nawni, ñande woo hino nawni. Kono o ɗaa hay nde wootere. Nawnugol ko si ko palu, kono heddi kon, non, non, non. Himo selliri wa njankun. Donc, min tigi, j'étais même stupéfait. Tawi no ombi mi hunduko. Musiɓɓe hiɓɓe yulɓe, min ko mi waawi ko laaɓangol on. Amma hoolagol maa jaɓugol, ɗum ça n'engage que vous. Ça n'engage pas Bari Pellal. Parce que min anndi ko honno warata ngurndan an ɗan, ko onon anndi ko honno warata ngurndan mon ɗan. Kala ko yaltinaa ka télévision ji, ɓe wi'i ko gratuit. Woɗɗitee. Ɓe wi'i ko dokkal, woɗɗitee. Fii honɗun yimɓe no nawni sida, okketaake? Ko mi anndi no nawnaare no ñawnde ɗo, hara ko gratuit o, ko tuberculose. Ko heddi kon fop a yoɓay. Kala ko heddi ko nawnaare si nanngii ma, a yoɓay. Awa fii honno ɓe waɗanta ɗum ɗon? Fii honɗun nawnuɓe ɓen tigi ɓe ñawndetaake? Ko boobowoy, maa ɓikkoy koy de 9 ans, 11 ans, maa 6 ans, maa de 0 à 6 ans, sifa ɗin piiji. Booboy tosokoy koy, génération booboy tosokoy koy. Fii honɗun ko koy ɗo ɓa markete tun? Fii honɗun? Ɓe innata yo kiikalaajo yo marke. Ɓe innata yo yummiraawo yo marke. Ɓe innata sagata kellen bele yo marke. Ɓe innata neenejo yo marke. Ko ɓe innata wondema ko paykoy koy, ko yo marke. Parce que ɓe anndi si koy ɗo markaama, janngo, janngo, koy ɗo nawnata. Heɓe ko naɓe ka labutaani, sooda lekkeele maɓɓe ɗen. Wonaa huunde si wonaa ɗum ɗoo. Si koy paykoy ɗo nawni hannde, janngo koy ɗo naɓetee ka labutaaniiji, hino nawni mari nawnaaje. Kamɓe kadi moƴƴinooɓe lekkel ɓen, ɓiɓɓe maɓɓe e taaniraaɓe maɓɓe, kamɓe yeeyoyta ɓe nawnuɓe ɗo lekkeele ɗen. Wonaa huunde, ko business, mon frère. Ko business. Finen ka ɗoyngol men, wallahi ɗen ɗaanii. Si yalti ka radiyooji, hiɓe wowla, ɓe hulɓina jamaa on, wota hulu, ɓe fenay. Wota hulu, ɓe fenay fus. Kala nawnaare nde ɓe inni ko dandugol nawnaare nde, wallahi ko nawnaare nde ɓe ukkata e jamaa on. Kala ko ɓe addi, ɓe wi'i ko contre nde nawnaare ɗo, yo marko ɗon. Si a markike ko nawnaare nden heɓata. Musiɗɗo yiɗɗo, udditu hakkille maa ɗen. Wassalam.